e temporada nobo di Mesa Rondo. Awe nos ta bolbe start cu otro temporada y nos ta spera cu esaki lo ta duna boso e mesun placer cu el a bin ta duna boso durante e 17 añanan cu nos ta teniendo e programa aki segun e temporada cu Mesa Rondo ta draai. Awe nos a scoge pa nos invitado nos Minister di Educacion, Enseñansa, Michelle Hooyboer-Winklaar. Pa motibo cu nos sa caba cu enseñansa, e tin ele 5 luna, si mi ta ekivoca, bou 4 luna bou di su control, bou su guia. Y mi ta sigur cu ta tur anochi e ta drumi cu e mesun smile na su cara, manera ta mustrando nos awor aki. Y cu tin hopi dolor di cabes. Nos sa cu enseñansa ta un cos bibo, enseñansa ta un cos cu ta cambia, un enseñansa cu tin hopi challenge nan, un cos cu ta tuma lugar fe practicamente mucha di 2, 3 aña caba ta den dje te ora cu caba y ora caba mes nos no ta na duda cu el a caba of mes bay sigui studia. Minister, bon bini den un programa aki y nos ta spera cu nos por permiti nos pa pick bo mind suficiente riba e topico aki. Despues di 4 luna aki nan, ki bo mes ta sinti di a tuma e encargo aki como e mandatario di enseñansa? Bon, na prome lugar, mi ta sinti mi mes hopi honra, mi ta kere esaki ta prome Mesa Rondo pa e temporada aki y sigur kisas esey ta señala e importancia cu kere nos tur ta comparti pa cu enseñansa, cu en berdad e ta e fundeshi di cualkier pais. Si bo no tin bo enseñansa of ban bisa e condicionnan cu por brinda e miho enseñansa na un pais, sigur ta crea hopi reto den bo comunidad. Dus mi ta hopi contento cu nos por conversa riba esaki. Despues di 4 luna, sigur ta tin diferente momentonan unda berdad bo no ta drumi mucho bon, pasobra tin hopi cos pa preocupa di dje, pero mi ta kere si solamente wak e cosnan cu mester preocupa y no wak kico ta e oportunidadnan of e cosnan cu si, apesar cu nos tin un sistema bastante recien, bo por yam'e, un cu kisas no a haci hopi cambio of cambionan drastico den ultimo 25 aña. Apesar di tur eseynan, tin diferente cosnan cu si ta bayendo bastante bon. Anto cosnan cu nos por sigui build riba nan pa por bay hasta miho. Dus mi ta kere semper mester wak tur dos banda eynan y wak kiko ta e consecuencianan. Pasobra mi ta kere tin cierto cosnan, si bo papia cu tur hende cu ta bin for di e sector aki, nan ta bisa pa aña nos ta bisando tal y tal cos. Y si nos haci un inversion chikito of un cambio chikito, pero tambe tin su efectonan hopi grandi. Awor esey ta esunnan cu nos mester bay focus riba dje. En berdad pa wak, kiko ta e cosnan chikito cu nos por haci di biaha, cu tambe tin su efectonan positivo inmediatamente. Cu manera nos a caba di bisa, hopi cos cu bo haci riba tereno aki, no ta mañan bo ta wak nan. No ta ni aki 5 aña, kisas ta aki 20 aña. Dus den esey bo e ta un long term investment cu tur hende mester hopi consciente di dje, pero tin cierto cosnan si cu nos por haci di biaha cu lo tin efectonan un tiki mas riba un termino mas cortico. Tin ora un hende kier ta hopi dramatico y bisa tin ora cu enseñansa mester un bon sacudi, pero di otro banda nos sa cu esaki tambe hopi biaha e sacudi fuerte nan tin ora pa bay ranca e rais di mata for di suela. Y e nana ta e mi ta kere e caminda cu bo persona mester bay dicidi con leu y con fuerte bo ke sacudi pa trece cambio? Sigur cu si. Y pero prome cu esey, prome cu e sacudi of pensa con duro mi mester sacudi, di ki forma, di ki angulo, anos mester determina un na unda nos ta. Dus si bo haci un inventarisacion, un comparacion cu nos sistema di enseñansa cu otronan, of na ki, kiko ta e areanan unda nos ta mira cu tin fayonan, no tin un bista completo riba esaki. Anto, y pakico esaki? Esey, bo sa, esey ta algo cu segun mi tin hopi informacion disponibel, tin diferente afdelingnan den e departamentonan cu tin e informacion, nan tin e datosnan, nos tin CBS cu ta hopi bon den e partinan pa yuda otro departamentonan saca afo. Dus e no ta falta di informacion. Pero e ta kisas falta di un maneho ku ta bisa esaki mester bai prinsipalmente promé ku kualkier desishon ku nos tuma. Usando indikatornan, usando nos datosnan pa tuma sierto desishonnan. Por ehèmpel, i esei ta e kosnan ku promé kos ku ami a hasi, manera mi a sinta, mi a hasi e pregunta, okay, mustra mi na unda nos ta. Bisa mi for di ku un hende ku no sa nada di nos enseñansa, Kon nos enseñansa ta kompará ku otro paisnan rònt di mundu, paisnan chikitu, paisnan grandi? Anto e pregunta ei mes a kuminsá ta kere un un a kuminsá sagudí, pasobra tin sierto informashon, tin hopi informashon, tin otro kosnan ku kisas ainda nos no sa. Por ehèmpel, e pregunta ku asta ora bo kontest'é kisas e ta un tiki muchu lat, ku ta, ora un un studiante yega Hulanda, òf den eksterior, kiko ta e chèns ku e ta bai logra haña su diploma? Nos no tin un bista klave riba esei. Nos tin sierto kosnan, pero e e ta algu ku nos mester sa for di kabes ku nos nos ta preparando nos muchanan pa bai den eksterior i nos sa ku esaki ta e chèns ku bo sa ku òf unda e e kos ta fayando. Dus esei ta informashon ku nos tin ku a base di esei kambia, adaptá, implementá manehonan nobo, pero nos mester di esei pa guia nos den den e parti einan. Un otro ehèmpel ta ku sa nos nos sistema di enseñansa hopi bia nos ta mira e fenomeno di zittenblijvers, muchanan ku ta keda sinta. Tin diferente opinion riba esaki tambe, pero mas e pregunta oke kuantu mucha ta keda sinta? Si nos tum'é basisschool, dus eerste klas te zesde klas. Nos ta wak ku e ta un averahe di mas o ménos dies punto 10,6%. Awor, Di kuantu mucha mas o ménos señor nos ta papiando? Dus si nos E wak total di e ku total ku di ta bai alumnonan skol di mas o ménos un 11 mil. Oké, dus einan bo ta haña un bista di kuantu mucha Ke ta nos keda tin sinta den nos tin un di 1100 i piko mucha ku ta keda. Den un di e añanan ei ta keda sinta. Kisas e ta 2 aña. Dus pero en su totalidat esei ta kuantu mucha ta enkontrá esei den nan bida na skol. Mas alarmante ta ora nos a midi, oké, ban ban dig wak ki aña e problema aki ta eigenlijk surgi. Ta un aña so òf despues e ta bira mihó òf na unda e ta verspreid kompletamente. Anto nos a wak ku den eerste klas aña pasá 2013, dus aña eskolar 2012, 2013, nos a mira ku 18% di muchanan den eerste klas a keda sinta. Esei ta duna nos un señal ku algo No ta ta bon. bayendo no, no bon. I lamentablemente ku e no ta 50 50% mucha hòmber, mucha muhé, mayoria ta mucha hòmber. Dus ta duna nos atrobe un otro inzet ariba e problemátika. I esei ta awo, dus mi a duna sierto opdracht pa buska mas informashon, oké, bisa mi si ta un distrikto òf e unda nan ta bini, kiko ta edat di mucha. Kisas e ta pasobra esunnan ku ta drenta mas yòn den e sistema e tin e mas chèns ku nan ta bai keda sinta. Tur eseinan ta kosnan ku awo nos bai forma un maneho rònt di esei, pasobra pa mi e asuntu di keda sinta ta devastador pa un mucha i e no ta yuda nos enseñansa na nada. Nos mester bai pone tur esfuerso rònt di esei pa evitá lo máksimo. Mi ta kere no ta tur biaha bo por hasiel, pero pa minimalisá esei, esei no ke men simplemente laga nan pasa bai sin No, no, problema. no, no, no. Esei Se ke nan ta bai men pega despues. Manera bo haya un señal ku algo ta bayendo robes, ku ta schakelen asistensia di biaha pa nos por sigur evitá e mi ta kere pa e mucha ei mes e nan self-esteem e ta afektá nan wak tur nan amigunan a bai over i ami a keda sinta kos ei nos mester bai paka. Dus esei ta djis Pero algun no ku tin un kos. estudio, minister kuminsá bisa ora nos no tin un estudio ainda pa distrikto, pa edat, Esei ta awo, awor ki esei nos ta ta bisa, ok. Esei ta kosnan ku awo nos ta buskando un tiki mas profundo promé ku nos tuma sierto desishonnan. Pasobra nos por a bisa, ok, wak, esaki ta e sifra, anto nos ta bai manda un karta bisa, ok, nos ta implementá un maneho nobo. Mester di, bo sa, diferente stapnan prome cu bo yega cu un mucha, of ken ta dicidi un mucha ta keda sinta, esey tambe ta un otro cos. Tin biaha esey ta varia. Tin mester keda den vak tambe lo mester Y riba e determina vak, y tambe. pakico nan ta Riba keda kico, sinta. si. Dus tin diferente cosnan, pero tur esey ta rekeri e ora hopi mas informacion pa por forma un maneho unda nos sa e no ta stroba e scol, e no ta stroba e maestro, e no ta stroba e studiante. Al cambio, e ta haci algo cu ta bay alivia e situacion. Entonces, esey ta un ehempel di unda pakico nos mester di mas indicatornan, mas di e cifranan aki pa duna nos e base pa kico ta e cosnan cu mester sagudi. O den esaki, minister, lo tin espacio, por ehempel, pa, especialmente nos papiando awor aki nan di 1800 mucha mas o menos cu ta keda sinta pa aña den eerste klas. Lo tin un No, mecanismo. Esey ta den henter e no, eerste tot zesde, ta 10%. Ah, si, sorry. Si, e 11 Pa ta, nos no, no si, no, bruha. No, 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 ta bon, e como cosa, si, si. No, ta berdad. Nos tin un idea si cuanto mucha ta bay den eerste klas, cu nos por sa mas o menos cuanto mucha y ora keda sinta? Si, esey atrobe, nos ta buscando informacion en concreto pa bisa, ok, esaki ta, nos Pero sa caba cada aña, bo sa, pero bo si bo tuma Pero a lo menos bo sa cu e lo mester ta hopi, si, no? E ta un, e ta un Si, si bo deel ta di pensa bo den henter un aña, e porcentahe ta 10 punto algo, asina cu bo sa cu mas o menos bo ta papiando di 1100 mucha cu ta keda sinta den e henter e Den e basis. Basisschool, juist. Awo, e pensamento lo ta cu e muchanan aki fe comienso lo por bay haña un guia cu por pone nan pick up y yega na final di aña cu nan por pasa klas? Esey ta idea. Idea ta cu tin diferente instrumentonan disponibel. Y mas y mas school tin diferente personanan cu awor ta traha na e support staff. Dus no ta kisas les duna les, pero ta yuda e school pa guia muchanan. Dus nos ta papiando di IB'ers, interne begeleiders, nos ta papiando di trahadornan social cu tambe ta bini diferente di e schoolnan. Nos trahando, papiando di hasta personanan cu ta mira cu ta leerkracht, pero ta remedial teachers. Dus solamente ta haci esey. O esey ta un sistema, esey ta yama e zorg. Dus e interne zorg cu cada school mester. Pasobra esey ta e vangnet. Bo ta señala un mucha ta haya un problema di lesa. Ok, pone di biaha. Den je no warda te ora E cay hopi e ta atras. Cay mucho atras. Sigura cu e ta haya e asistencia di biaha. Tin muchanan cu ja, gewoon mi ta kere na otro paisnan, pa duna bo un ehempel, Tom. Finland ta un di e paisnan cu ta score mas halto na mundo cada aña. Y esey ta un nan ta wordo midi door di OECD. OECD ta hasi, bo por bisa, e test mas reconoce na mundo cu ta midi sistemanan di enseñansa rond di mundo. Di tur pais cu ta miembro di OECD. Anto esey ta hopi bia bo ta wak den medianan cu, ah, ok, awo e aña kinan China ta mas miho, e aña anterior tabata Finland, pero bo ta wak e mesun paisnan riba e top 10. Por cierto, Merca no ta score mucho bon den e testnan aki, nan ta score mas o menos 26 di e paisnan. Dus un tiki mas bou cu e gemiddeld. Awo Finland tin diferente best practices bo wak. Y por cierto, algo interesante tambe ta cu muchanan einan ta cuminsa cu 7 aña den eerste klas. Un tiki mas cu nos. Esey ta full un otro discusion tambe. Mi ta kere hopi bia mayornan, si nan scucha esey, nan lo bisa mas tempo den kleuter, no, liever niet. Mi kier pa mi yu caba school mas pronto posibel. Tin un tendencia di pensa cu esey ta mas miho.